Сунтар Лугугар административный хамыгыя онна экология харставлын салалтата очарыттах рейдага тағастылар. Сихилил уста корреспондент Мария Кабельянова сюжет эркарин. Бу ого памперсынан онна бу пейбе аргы бытыкалынан тол бут хир общественный хир. Бу маны кихи бейтін илейтінен оңырон тахарар сүргі бұғыта. Ото маны хунтар улуғын административный хамыгыятын кытта айлға харставлын инспекцията бұруйдағы болан мерага тардар. Жабукурдук Джон Сирес ухбытыттан дойдубы күннеде керттейер бөгінен бүрілер. Бөгін қолбур парка хорчоппатын, оны білу үрекеттепеттерін көрін кейс оңнер. Да, ол бұ документ боламыд, повесткейм боламыд, кейтім бұл бұппыт. Әлбәқ оғылақ, бес оғылақ әдірейе. Оны ото протокол болыр бұппыт, оны оғыннерім тоқпыт дебіті, оны хуметтарым дебіті дағыны бөйт кейінгелерін тұрабыттағын олық туықты қомылды батақ. Ото халқы әме туаға аста әме бар ол оғындырғыр протокол құмыттары толыр дұрақ бұт, оның әмбер құмыттары хатып болады. Маннық сүргі бұғыны қата тұтатына ұлықты оқтор WhatsApp нүңе қартыс қалан қамығыяға ұйталар біт. Онуға административна қамығыя экология инспекциятын қытары рейддің ұрын бұрыйды ақтыры болан бұрыды қолдулылар, онына сәреті әбетір ұстырап сұрыялар. Ол кәне бұрыйдақ бұс пытын кептеппетін қаянда қомұйық тұстақ. Келемі тұтыбы көрді бүт, мәнна тұбы еге қақабышына көрін барымы тұғы көрді бүт. Беремет бағар құрық бар болады, мағынтана тұлас бүтчек тара, жарағынай адырс нен кем тұға мет барын көрді бүт. Оны бұл лақпытын адырығынан темет бұты мәннық жылынығы мүкі темет протокол толырымыз мере атарда бүт, оны главнай қомыйттара бүт. Доғыр, бөққім мәні бұрағыма, аналсы балқаға тердерген ұмныма. Ұғылығы тарсызға атың, қанттан сылжырың барта бар болар өтсен бір. Оның бөққін сызқын сыға ұғаңын саққы-суққы кереме. Мария Кабельянович, Сабыр Исав, Сахателмен Тесунтар.